Мен Нурбақыт Теңізбаев, олимпиада жүлдегері. Әркімнің туып өскен жері Мысыр шаһары дейді. Жер жәннаты Жетісу өңірі болған жазиралы Жаркент жерінде ұлы бекет Жібек жолының бойында Ұшарал ауылында дүниеге келген. Менің ауылым сарқыраған өзені бар, ну орманы бар, асқар-асқар таулары бар. Кермағаштай санаториясы бар, Жаркент арасандай пансионаты бар. Екі Қытай мемлекеті мен Қазақ мемлекетінің ортасындағы алтын көпір болған шекарасы бар. Әлемге әйгілі болған шегес салынған мешітіміз бар. Халқы еңбекқор болып, ауыл шаруашылығымен де, мал шаруашылығымен де, егін шаруашылығымен танымал болған өңір Ұшарал ауылы.